Java Vile on kõlanud, Paide paneb palli mängu ja Gabrioli läheb siin kohe ajalugu tegema oma esius, kui Levadia seda palli valdavad mängu ja see tõttu teda natukene igatsetakse, siis on praegu Paljume ja Peets on saanud hästi hakkama ja Peets on siin saanud nii hästi hakkama, et see pall on võrgus 8. Minutil. Ja kui Roogits eile ütles, et loodab näha, et Peetson tõuseb samasse vormi, millest oli hooaja algusfaasis enne oma seda vigastus, siis nüüd on Peetson seda ka näitama. Paljume. Morellit nüüd senderus, kodu oleb kääre! Ja ta püsib kaitses veel tublid. Mõõl. Oi, kui kamalalt leiab seal turritur, lööb! Ja oi, kui lähedal oli imevärav! Kuidas Jaan murrab keskele ja siis lööb, aga samal ajal on nurgalöök juba lahti mängitud. Seal tuleb löök ja pall on väravas! Mikkel Kurrutsaga 67. Minutil viigistab mänguseisu ja Bruno Capriolilt Premium liigas väravasööd kirjas. Seistab lool 1-1. On Paide siin oma hoogu kogunud ja nüüd näeme, et see tasus ära ka Capriolilt nurgalöök. Palli juba Maarinile, Morelli ootab, tuleb sender tagumisse poistega, Peetsun ees, Sané klaarib seal ja kõik Levadia mängijad nõuavad midagi, sest on sinna maa jäänud, Peetsun hoiab seal peast kinni, tuleb veel ja milline värav, Pavel Maarin, 69. Minut ja Levadia juhib 2-1, Levadia juhib ja Pavel Maarin on see mees, kes otsustab mänge. Suurepärane värav Pavel Maarinit ristu. Neist ära ootamas, sinna sööd ka läheb. Peets on ise toetamas, tuleb seal ka Kurulov selja tagant. Nestorov läheb löögile ja on pall võrgus! Oi, kui kavale Ricochetti see pall võitis ja Nikita Andreev näitab. Olge tasa, mina olen see, kes otsustab siin mängud lõplikult ära. 3-1 juhtima 75. Nikita Andreev. Maad on tulnud täisjõududega. Karistus alla, Capriolil paneb selle tsenderduse teele. Seal tuleb Kurutsaga! Kurrutsaga lööb oma teise! On ta siin täna käkkinud kaitses, aga on ta ka rünnakul olnud efektiivne. Kurrutsaga lööb siit teise vahel, lööb teise veel ja 81. Minutil on Paide poolt vaadatuna. Tuli seid minutit siia lõppu oodata ja siit saab Paide kontrasse. Turraga läheb sööd natuke selja taa. Nüüd Kristoffer Piht on kastis, otsin seal veel jaa, aga ei lähe pall võrku. Saab Morena pallile Vaadia valdusesse, aga kas saab ka? Kurrutsaga on seal vahel ja Kurrutsagale teine kollane kaart. Teine kollane kaart, see esimene võis olla nalja tegemise eest, aga siit tuleb teine kollane kaart päris vea eest. Ja see tähendab, et Paide jääb veel vähemusse ja tähendab seda, et Kurutsaga ei saa kaasa teha, järgkaardi üle vaielda ei ole. Ja nüüd on lõpuvile kolonud, Levadia alistab Paide linnameeskonna 3-2, tõeline thriller, see oli tõeline jalgpall, rannu seetamine.